Urang tu. Awak basah atau ku mintak di andeh tu mati. Rumah aja anak lah lagi tu surang. Oke, kita kembali melanjutkan karena waktu kita masih tinggal 20 menit lagi. Nah, jadi ibu-ibu sanak yang berhormati, jadi kunci rahasianya kenapa penyakit hati atau permasalahan hidup itu diletakkan oleh yang pertama adalah kizib. Karena kizib itu akan menghancurkan seluruh aspek kegiatan kita. Seluruhnyo kan ada itu. Ndak usah gadang-gadang bana. Mambuek salah bulek jo, mangicuah dilapik muncuang awak dek niat. Ana awak kicuah situ ni, caranya awak kicuah. Bara lawek, bara banyak nu kunik lah oke. Bara banyak kunik isi lah oke. Bara banyak tapuang jo aia lah oke. Cuma saketek nan awak kicuahan, apa itu? Lun masak awak goreng tu mako malantong. Ndak. Itu ndak pandai bahasa Belanda, ndak? Pandai. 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 Caro e baas tu nak balatih ku. Caro e goreng itu ah. Yo aniang e lah etek, den mangaji etek, nan manunjuak ko ndak etek, nan lah mangaji sekolah. Urang koto ko santiang-santiang. Nyo ingin pandai lo pado urang. Kito versi Facebook kini kalau TikTok ka TikTok jo. Ulang baliak. Jadi, artinyo, apo yang wak dutoan, caro e ado ciek lai nan tantu dek wak. Apa itu? Nyo supayo nyo nak malatuih, ambo agiah contoh, yo, supayo nyo nak pacah-pacah saulek tu. Awak kan pernah manggoreng lauak, iduik lauak basah tu awak goreng ndak? Ndak malantong-lantong nyo langsung, ndak kato bunyi aja, eh. Tapi cubo goreng bilo lah sudah mati aia. Ado balasoh, eh? Ado balasi, eh? Ado mamanjuik minyak, eh? Ah, takato caro buek sudah bulek, sudah jan malantong. Amia dulu, mami tu jo yangek, jo lah kenyal, beko di bulek tu lah kenyal, ah, goreng. Ndak ka balasoh gai doh, ndak ka malatuih, singin malatuih doh. Ai, ko nyo matah jo baru ni, tapuang tu jo iyo kok yangek nah namo ye. Tapi masih matah baru. Ah, sor. Ah, tibo di muncuang laki, eh. Laki, eh, tadi bagigi palasu, tapalantiang gigi, eh, tibo di mangkajo badan. Ah, begini. Jadi, takato lo jo agama Allah. Jo agama Allah juga seperti itu. Bara banyaknyo urang kini ko nan lah mangatokan bahwa salat itu nggak ada artinya. Salamo ko den sumbayang takako ka takako je iduik den nye. Salamo ko den mangaji jo Ungku Muhammad Arif, salamo ko den baziarah tiok tahun, salamo ko den basadakah, takako je iduik den nye. Tahukah anda? Jangan salahkan orang lain. Mungkin kito lun malatakan sasuatu pado tampek, eh. Urang ziarah, awak ziarah lo. Urang ka Makkah, ado lo paja raun-raun ka Makkah kini ko. Dek lamak gayu tu, ambo lain, Bu, Ibu. Pai umroh, kalau untuak karano gayuan ambonyo, karano tatarik jo pai jo ambonyo, jangan. Pitih abih 28 juta. Abih 30 juta, tapi hanyo dapek hasil den pai jo Ungku Muhammad Arif. Hanyo sekedar dapek manggaik tahu maksudnyo pai jo awak umroh. Batua tarang aja. Kalau mau ka mintak pitih basabuik, ongkoh 28 juta, mintak ambo pitih sajuta, untuak bali simin. Jadi ongkoh, alah tu kenyataan dan jalehnyo awak dalam hidup. Ziarah takah tu lo, ongkoh urang 100, awak 150, nan 50 kito balian ka pondok pesan. Sanang ati urang tu, ndak, kalau tok makan ambo mungkin awak lah yakin nyo nah. Lun ka di sinan lah makan boleh nah. Nah, jadi kalau ado urang suuzan, sangko buruak, baa kok Ungku Muhammad Arif bisa bali oto gaya, banyak bana lah, bia sadakah urang ziarah. Sudah ziarah, bali oto ciek. Baliak di Jakarta, Malaysia, bali oto ciek. Baliak Jakarta, bali oto ciek. Honda lah ka dibali lo ciek di nan baru rencana. Karajo paja tu manganyo, nyo bapaja ko awaknyo ko. Paja tu manga karajo bawa Honda, bawa oto di mudian. Ndak tantu tu, dak kanal itu dikecekan tu. Ndak ado lo. Nah, jadi kaum muslimin, kalau kito tahu rahasianya, mako ndak ado urang nan manyesal doh beribadah. Pi awak baa kok manyasal, Ngku, iyo bana, Ngku, salamo ko den mangaji, salamo ko den ziarah, salamo ko den baiat, salamo ko den manuruik jo Ngku, takah tu je rasonyo tu, Ngku. Pastikan bak kecek para nan tuo-tuo dulu. Kalau basah je awak di ujan, tando payuang awak mungkin rancak kambang itu lai. Ndak iyo kati tu ni? Awak lai bapayuang ni, tapi basah je pinggua awak. Pinggua ko kalau basah, kalau awak padusi, pakai baju daster, nampak anu tu naiak-naiak, eh. Cubolah ka indak. Kok iba awak ko basa ndak ado. Kiro tuduang awak tadi ka muko, tuduang di balakang panggua tonggiang ko dibasuah dek aia. Manitiak-nitiak aia ka dalam, nampak dek urang, la ilaha illallah. Jangan salahkan urang. Ado lo urang nan cadiak, manga itu nan dicaliak kecek, eh. Manga kau lalu siko, tu tak kato lain. Manga kamari kau manggadak lalu, nampak ni kedi den hurek kau. Tu manga iko nan jo caliak, kan banyak kambiang ka dicaliak. Tu mato den tadok, ingkin jo puta nak ka suok. Ah, tu sudah bacakak juo tu, eh. Gara-gara panggua awak basah di ujan. Permasalahannyo ndak itu doh. Permasalahannyo tando tuduang awak alun salah. Ah, takah tu. Jan baranti batuduang, tambah basah. Baranti batuduang pulo. Adolah paja telek. Den campakan tuduang ko ka basah je pinggua dah. Ah, basah kapalo. Basah jo gigi-gigi tanggiang le. Aku iduang ge dek pulo. Aso mangan ka manyangam. Gigi tanggiang tu campak air kan ini. Ah, hati-hati. Hati-hati di sana. Hati-hati di sini. Kadang-kadang kito ndak sadar bahwa kesalahan tu terletak di diri kito, bahwa yang masalah tu hati kito, yang bermasalah tu mato kito, yang bermasalah tu perasaan kita. Tahukah anda, setan itu apa? Setan tu parangai awak nan jahek, itu nan setan. Jin tu apo? Jin ubilih tu, ubilih tu lah pangana awak nan ndak benar. Hi, takuik dah nyo hantu. Cubolah, sia lah pernah basobok jo hantu. Apo hantu tu tu? Perasaannya, tahayul. Sia nu mati bagantuang sinan. Jan kau lalu sinan lah. Paja tu lah mati. Lah masuak dalam kubua, awak takuik. Kan lilogi tu. Lilogis gati tu nepi. Contoh, oh, uni ko lah mati. Dumah, eh. Awak lah manyanguak, kiro lah manjawab, salam, aman. Aman je nye. Atau ado paja sorang. Hi, si anu tu sudah maningga. Nampak. Ah, lalu, oke. Ah, sia nan bantu. Sia nan bajiin, sia nan bawilih. Yes, orang tu lah nan bawilih. Nan awak ndak apa-apa. Kita buktikan ya, kita buktikan. Uni tahu maso kumah-kumah ko maningga. Ambo ndak tahu dah. Sia nan takuik. Kan nan tahu tu nyo ndak? Awak ndak tahu ko dah takuik? Tu mangko urang kadang-kadang ka ungku, ari lah jam 2, jam 2 ungku, bisuak je lah sudah subuah barangkek. Pajo nyo takuik. Lalu sinan tu di pek kain tu sudah ado urang bagantuang tujuah urang mati kanai tembak sagalo macam. Ambo ndak ado itu tahu urang, ndak paretongan ambo dah. Baliak ambo mangaji di Palembang, jauah saleng ko. Ah, ko ari tibo ko di Maro Tebo, beko ko urang sakai tu, banyak. Awak tu awak sakai tu. Kenyataannyo, dengan izin Allah, ka lai salamaik juo sabagini nak. Awak sombong sih tidak. Nah, jadi permasalahan intinya apa, kaum muslimin, dunsanak ambo? Setan adalah parangai kito yang tidak jahek, yang jahek. Iblis dan hantu dan tahayul itu adalah pangana kito nan indak benar. Tu mangko paja setan mah je. Sajaleh tu sambawa tok laki awak tungguan, ado handoknyo ka kutang duo sai. Asal handak awak gapai je kini. Padiah tu, awak lah pernah mancubo lai. Urang ni duo ko padiah jadi nyo mancubo mungkin. Kalau pernah tu. Manga gadang pahalo ai gati. Ari jam 11, paruik lah litak, suami lun pulang, ah, sabalun wak makan, wak asiangan gak duo karek dulu tok suami wak. Atau tigo. Sainggo wak makan nan tulang-tulang ai atau nan miyak-miyak samba nyo. Tujuannyo apo? Awak aruih mangawanan laki wak ko makan ko. Makan ai dah. Ah, jangan salahkan kami laki-laki tu. Makan je lah dah. Tu mana saya disungku. Aduh. Tibo di lapau. Ada, minum dah. Kopi, es, manih, paik dah. Susu, pakai susu dah. Banyak susu dah. Tibo lapau nyaman laki-laki. Alhamdulillah. Diconsong, ditanyo, diharagoi. Ah, jawab ni, duak tu nyo marok pitih aja mangecek kau lai. Kau bara saminggu dikek pitih laki kau. Mami ngabo deh kau sudah. Dijawab itu tu, iyo nyo ndak pitih balanjo wak tu, iyo ongko je. Tu kau sagalo eh dagih ado laki kau tu lah. Sampai ka kutang tunggai ce den ge. Pendek den deh. Si anak suami wak magiah rezeki. Ah, tu baa kok ndak, atu ne kan lembut awak pado ngan kadai ne. Baru je ajo awak pulang di kamar, pulang di aia, baru kalua banduak je baru lai. Ah, buek dah. Iyo. Jan, ah, buek dah, ndak lah tu bahaso e. Sainggo inyo ka pai jam 10, jam 12 pai sudah. Takah tu pandai awak balaki ni. Ko indak magak ka pulang cameh. Apo sobok lo dah jual tu ko. Ya. Tambo yo ndak do Maria ndak. Cuma ambo yo konsep e dek ambo ciek nyo, kecek laki anak-anak, Pak. Konsep e padusi ko batunjuakan dek laki. A nan katuju ambo tu nan katuju dek ambo. Kalau model tu ndak katuju dek ambo doh. Cukuik sakali ngecek cocok. Kalau acok-acok ni induak ko ndak ka baubah e dah. Sudah tu lah sabuik kaliak. So, alah lah jadi biaso dek nyo lai. Lah samo jo mak cangam tadi. Nyo lah biaso mak cangam-cangam. Hes! Coba kan. Nyo lah biaso. Ah, di artinya apa? Artinya, kalau kita ingin merasakan nikmatnya dengan aturan Allah, mako kita harus tahu kode etik e. Ah, kode etik e, jan baduto kapado Allah. Jan baduto kapado alam. Duo tu nyo ingek-ingek ni ya. Nan partamo, jan baduto kapado Allah. Nan kaduo, jan baduto kapado alam. Kalau kapado Allah tu angku, kalau jan baduto kapado Allah ko seperti kewajiban jan ditinggal. Bayang, puaso, mangaji, bazakaik, naiak haji. Bodoh nan sadiah namo. Kecek urang, nah, kito kata, urang nan mangecek tu, kalau ndak patuik, ndak buliah mambao. Pai awak ka Tanah Suci umroh nah, kalau ka Makkah ndak ka mungkin doh, bara puluah tahun lai ko, 28 tahun antri mah. Deh, baa, deh, awak, anu, anak awak duo lai tingga. Lun balaki lah. Akan kasudahan itu, sudah lo balaki anak ko baru nyokok lai ka pai umroh. Itu kalau Tuhan tu seandainya, ini andainya sanak ya, andainyo Tuhan tu punyo hati dan bodi awak ko Tuhan, sangat cemburu dan sakit hati Tuhan. Tapi Tuhan Allah tu ndak punyo hati bodi awak ko doh. Tuhan lebih halus daripado itu lai. Artinya apa? Artinya nyo lebih mementingkan urusan dunianya daripada urusan Allah. Tahukah anda, nan manggaian muncuang urang tu mambaok awak tu siapa? Allah. Allah. Lahiriahnyo urang. Pi karano awak bau bilih jo basetan, kau tu yo kayo. Kau dek kayo ni. Kau sambuah tu yo laki kau je urang, den laki den tak apa. Silakan. Dulu urang nak pulang umroh, malah tambah jadi-jadi, tu baru. Tu kaji tadi tu, Nepi. Kaji tadi tu, hanyo pai raun atau ria. Ndak tapaham. Ando ado baso Borneo, Mak. Padahal nenek kan haji. Apa? Yang lah pai jo awak umroh. Pai lo liak. Langsuang si Ratih Param ni mangecek. Itu dek hawa napa? Nafsu. Tabah lo doso. Di awak ko dapek tiok minggu jo awak ka ne mah. Ko dapek ya. Tapi tu ndak mungkin, ndak, Bu. Cuma isinyo kito caliak. Kalau awak manasik sampai kapado hakikat umrah tu awak sampaian. Tapi pakai jadwal pertemuan bulan ini, no. Kan ado hakikatnyo. Ah, hakikat mamakai baju ihram, maninggakan sagalo pakaian. Hakikat sabananyo kan manuka pakaian. Manuka pakaian tu manuka kebiasaan. Pulang di Makkah ndak samo jo sabalum Makkah tu doh. Ah, pakaian awak angku pulang di Makkah. Pakaian awak pulang di Makkah tu sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, sabar, khusyuk, tawadhu, pangasiah. Ambo pulang di Makkah, dicacek urang, iyo bangih nanyo. Barasiah bana muko ngku pulang di Makkah ngku, kecek yo, sabana maloyo kalang manangan. Maloyo kalang. Iyo, na maloyo kalang barete. Nan kecek kan sanang ati awak tu dikecek, nah, awak barasiah, sagalo doso mungkin lah tingga di Makkah. Tapi ambo maloyo kalang manangan. Ndak mode ambo ko urang nan ka disabuik mode tu. Ko amuah awak. Ko je. Uni pulang di Makkah jo ungku yo na barasiah na muko uni. Alhamdulillah dek kaunyo awak yo pulang di Makkah tu awak tajwid je. Quran tamaik dek awak duo kali. Dapek piagam awak dari Tanapel tamaik Quran. Ko piagam ya. Tu beda eh dalam kaji hikam. Dalam kaji tasawuf, orang yang dekat dengan Allah, bilo disanjuang rasonyo tersakiti. Kenapa? Ka mambueknyo lupo kapado Allah. Tapi bilo dicaci, bilo dihinoan, bilo disasek, nyo akan mulia, karano nyo akan maraso dakek kapado Allah. Astagfirullahal. Baalah ka bantuak, ah, karajoan. Waang liak nak si anu na pi pangai ang samo jo setan, kan. Kan sakik ati awak tu ni, ya. Kan sakik ati awak nan tu ni, ya. Tapi kalau urang tu kecek urang, kalau awak sakik ati doh, awak kecewa kan ndak suko awak kecewa tu doh. Tapi kama pangana awak? Ah, tu ha, kapado la ilaha. Kalau Allah nan takana di awak, itulah puncak sagalo kaji. Di kalau ado nampak dek awak urang sudah sumbayang tapi tambah jadi jelatang, pulang mangaji tambah jadi jelatang, pulang ziarah tambah jadi jelatang, pulang Makkah jadi jelatang, lun baa lai tu doh, tando lun bagaram gulai lai. Untuang-untuang sudah ko tantu dek garam eh, baru baraceh ni. Ni pi kan basah-basah nah. Barajo ka banyak eh lah awak ciek je ko ni, manga garam ni pi sabuik lai, garam ni tungku duo galua awak ge garam ni mah. Iyo, ado Buya bacaramah, bukan ado caramah Buya. Buya kan lah maningga Buya tahun 2006 tu ah. Lah bara tahun Buya maningga tu, 20 tahun, lah 2016. Lah bara tahun, lah 9 tahun Buya maningga tu. Caliak di YouTube, bukalah Buya, Buya. Buka tu nama Buya. Kalau nan indak pandai lah, lah cukuik sudah lah, eh. Apo nan salah di den? Laua 2 kilo, kambia lah tigo, lah sadang elok. Alai, oh, asam kunik eh cukuik. Asam kunik ah tu. Alah, den buek lo, garam duo galuak je, atau 2 kilo je. Di mana mak jadi? Ah, masalahnya situ, Tuanku. Tak ada ilmu. Nyo kan kalau lauak 2 kilo, kambia tigo, kan garamnyo 2 sendok tu nyo tu. Oh, 2 kilo, eh? Cek lewat kan 2 kilo ni tuan lidah. Lihat tu awak balidah. Banyak lidah awak tu ni pandai mangason. Ni babeda dari masam jo masin. Mato awak ni babeda dari laki awak jo laki urang. Samo je bantuak laki awak jo bantuak laki urang tu. Mana gadang laki awak pado laki urang? Mana kayo laki awak pado laki urang? Mana elok laki awak pado laki urang? Kecek awak tu elok laki awak nyo ko. Tapi jangan katokan laki awak elok. Bia urang mangecek. Kalau awak dicibiu, anda awak dengar. Basombong di simpang gudang mangopo tu, kalau cibiu tu cibiu. Kalau aia tu aia. Samonyo, ambo pernah ambo mangecek, "Oh, den hebat ko mah. Aden internasional ko, ka Asia Tenggara den ko, ka Malaysia, ka Singapura, ka Thailand den ceramah ko." Ado munyo nyabuik urang takah tu. Pi jamaah ambo yo ado nyabuik, pi ambo ndak ado nian yo munyo. Nampak, nampak. Ado ambo mangecek ambo sakian, ado dak. Cuma urang mambuwak-buwak je, kana mangih Tuhan di urang tu ado ibo lo mau jadi ado. Ibo lo mau jadi. Ambo raso eh, ka bajalan lai bapacikan pataruah guru. Kama-kama pai, kama Allah. Kok jadi imam sumbayang, awak disuruah-suruah urang tu jadi imam. Mako kok ndak ka bisa diikuik doh, ayo ndak ka disuruah-suruah doh. Itu lo mode. Kalau ndak ka bisa diikuik doh, nanti mode mau jadi imam, di mana pernah jadi imam, bisa disuruah-suruah, bisa ndak bisa diikuik doh. Itu kan hukum imam tu. Hukum imam tu ndak buliah urang alim ikuik kapado urang awam. Ibu tantu Ibu Ifa Kiki lah, nah. Ulun mati sebut Ibu Ifa Kiki lah, nah. Ulun mati sebut kau. Tasajin, banzaza, sisisat, bataza, fakaka. Tantu Ibu nah. Ibu laki-laki, ibu laki-laki lo contoh, Pak. Ambo ndak tantu Ibu tu lo. Labiah afdal Ibu jadi imam pado ambo lah. Nah, tu kaji. Tu si alim jo si awam tu. Urang alim tu urang tahu baso ibu-ibu. Alim tu urang tahu. Ambo tahu bahwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Balansak kalam tu. Ado hukum itu. Tu ado hukum. Lam tu hukum lam ado tarkiak tarhim di situ. Tahu di tadi ni. Ah, awak ni kecuhan ndak bisa. Abih konsentrasi awak sumbayang tu. Samo jo mamelok Honda tadi tu. Awak jalan Honda masih dibuka roda eh. Jadi, ndak ambo tu, pegang ambo tu, ndak ado masuk ingkui tu, busi, belator, ambo barasian dulu. Kalau mati kan limo hari, jalan busi-busi di lagi, ya, kan. Ah, awak jadi main busi, kan dibuka roda Honda awak. Dihantam. Hantaman jo kaki sudah. Ni tahu dek mukasuik tu. Mukasuik apo, Tuanku? Dalam situ ada ilmunya. Jadi untuk itu, caronyo hanyo berdekatkanlah diri kepada Allah. Mau sembahyang kini lah. Kalau awak lai berilmu, bagini ndak berilmu kan pernah tahantak dek kaki, dek tangan, dek kaki, dek muncuang. Mano ndak berilmu, Tuanku? Contoh, waktu zuhur masuak jam 1, jam 12 lewat 35, contoh. Itu contoh. Kalian tahu aja ndak? Waktu zuhur lah masuak. Tapi tahukah anda, waktu zuhur tu ada tiga. Yang pertama namanya awal waktu. Nah, lebih afdal solat di awal waktu. Ndak wajib doh kan? Lebih, berarti rancak, ya kan? Yang kedua pertengahan waktu, iyo kan? Nan katigo akhir waktu. Ah, cubo bandiang. Mangaji hukumnyo sunaik, mukaruah, haram, sunaik, wajib. Wajib apo sunaik? Wajib. Maambiak awal wakatu hukumnyo sunaik. Ah, nan mano duluan? Baranti wak mangaji dek karano masuak-masuak? Ndak. Itu bedanyo awak dek lai, kalau ndak bailmu, mangaji lai, ndak berilmu, pulang. Dulu tu Buya iduik. Nyo wirid suruah Buya ya kai. Nyo kato masuak, Buya kaji sadang dateh mano. Sadang anu kaji, sadang naiak kaji. Anggai ko dek sombong eh, atau masuak, ya, buduak. Bayangkan, urang ngaji, urang kalau kaji lah di ateh tu kan, ibu tu sakali hadir lah. Ya kai. Panik urang sadonyo lai, istilahnyo baru untuk konsentrasi penuh tu lai. Buya macam kaji Buya. Buya tu lain. Buya. Ah, iyo, kato saya Buya bos setahun. Bisa kau nak kini kau dah setahun kali gitu. Ah, dia jual naik kan, naik kan samo je nyo kaji. Samo bana rancak lo naik lai. Lah suah lo lai. Ah, manganggai kau bailmu duo. Ngalah suruh lai kau, tadanga. Tu jadi suruh Buya, karamat Buya. Buya tu urang ngaji. Buya kan gaya ndak samonyo ambo. Kalau ambo kan, kalau Buya agresif juo, lebih agresif pado ambo, cuma nyo ndak lansuang. Kalau ambo kan lansuang, agresif ambo kan lansuang, serak, lansuang ambo kan sabanta tu kan, nampak retek. Kadang banyak-banyak nan tasiwi urang, tapi memang itu lo sipaik dapek ungku dek awak bana kan, eh. Ndak ambo lo buek-buek lo tu retek. Agresif ambo tu lansuang, kalau Buya ndak. Buya agresif lo, cuma nyo santai. Tapi urang tu babahayo sudah tu. Kalau awak kan lah lapeh sabanta tu, ndak bakanai urang tu lai doh. Bayang sudah, yang Buya ngaji kan. Ini sembahyang tadi, eh? Oh, muai, padusi, padusi tu. Oh, lah pulang di Makkah, mau lah santiang. Santiang pado. Dulu awal wakatu kadang baru, eh. Enggak, mangaji jo lah. Ndak tantu dek wakatu mangaji, dek lah suah mangaji. Gati je. Iyo tu mau bukti, eh? Yo, sembahyang kan dulu. Ndak ado jamaah, ndak ado jamaah dah. Kalau hitung-hitungan matematika kan kalah itu. Berjamaah 27 ah. Yo. Ko dek dulu pado guru, dek dulu pado urang mangaji, dapek pado cieknyo. Ndak ado ka akhir, eh. Sudah Buya mangaji nyo sembahyang. Ndak tantu bilangan ni dah. Sainggo lah sudah lo urang sembahyang lah pulang lo lah sudah basikinyo sembahyang dah leh. Sembahyang, eh. Ai, tu anu, eh, dapek. Tu akibat, eh, utak, eh. Manduduan guru, manduduan guru. Urang nan baadai kan aman. Tunggu lo. Ah, kiro tibo etek. Alah lah disuruah di ungku tadi. Ah, soleh. Ziarah. Mau ungku, mau ungku. Nan baadai kan aman. Mau ungku, mau ungku. Ungku minum tadi bantu, eh. Tunggu lah lu. Tu tibo etek jalan capek-capek. Tek, taruih je lah, Tek, ambo minum lu. Eh, Tek sorang nan tahu nyo. Kecek tu. Atau baduo jo kawan ko. Eh, baa ko, oh, ungku, ungku. Tak kecek Buya tadi, kecek ungku tadi taruih lah, anak, anak. Ha. Tu baru namonyo dapek barakaik guru. Tanyo, eh, jarah, jarah, awak lah ko. Jarah lah, awak lah ko. Balangkah je guru, eh. Bala gati awak ka rumah wali nagari, sia namo wali ko? Suhadi. Pai jo rombongan induak, induak pulo rombongan. Yo. Tibo tu mandoncang je ka biliak wali tu. Tu tibo tak lah lah tu, awak lah. Disapu je ndak ado wali ndak, dicaliak je ndak ado si Zuldi tu dah. Sabab Zuldi tu tahu bahwa kini ko induak e tibo jo kawan-kawan e. Tu induak itu dulu dicari nyo. Alah, mano masuak ka biliak pajak. Alah, disosoh e biliak pajak tu. Masuak ka WC, lah tasuruak ka dalam WC kapalo e. Kalua dari WC, apo ko kilo cirik tabok pulang. Astal. Awak kini di Facebook leh. Oke, oke. Nah, jadi artinyo tu apo, dunsanak ambo sadonyo? Artinyo sesuatu tu ado dengan, kullu syai'in bi ilmin. Setiap sesuatu tu ada ilmunya. Di awak ingin sesuatu, apo cari dulu tu? Ilmu. Awak ingin kola, awak cari lu? Sadakah. Ah, mantap. Awak ingin lapek 10, awak cari lu? Daun. Eh, daun aja. Sambuah lah tapuang awak juo ari tungku. Kaik daun dulu bisuak ka mambuek ni, dilayuan daun jo api matoari. Iyo, iyo, daun. Kok ndak ado dapek api matoari, ari ujan di jalangan kompor kalau kini ke. Ah, didiang daun. Sudah tu didiang dilap dulu, kok ndak masuak ulek laka ka dalam eh. Babu ke barang ni. Nah, di kalau yang munafik, ah, itulah dia. Di muko elok, di muncuang elok, tapi di hati baguluang-guluang. Nah, di maminta awak ka Allah Taala, dengan barakaik kito yakin mangaji saminggu ko, ah. Ah, mudah-mudahan mandapek kito rahmat ilmu dari guru, barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah. Ambo manyampaikan jak kini-kini, tolong asiang-asiangan ari, ziarah besar kito akan datang, yaitu mangunjungi makam Syekh Burhan, ulama di Padua, Padang Pariaman Jili wak caliak, sampai ka Aceh, sampai ka Madinah wak caliak tek. Ko apo lagi ulama nan di kampuang awak nan maislamkan Minang, iyo gak sabulan labiah lai lah. Sabulan lai lah. Tapi ambo tu kan sipaik ambo takah tu, Bu. Sabulan kanu tu lah ambo sabuik kini tu. Sabulan. Sabulan lai. Iyo lamo, cuma kan jak kini mah sampaian. Beko tu awak apa sari tu awak anak awak lai lo. Ba awak pai ko awak bisuak tu lo ka baranak rencana je. Nah, kini dah. Kini dah baranak. Insya Allah, ibu-ibu, ado jamaah ambo patang tek manidar. Ah, awak rencana sudah ka ulang. Awak ado nyabuik irah nah. Anak dan awak sudah ziarah ka pai ka Kandi rencana. Ancak mah. Di ma tatak tinggi nilai dek ambo? Karano nyo sabuik sudah ka ulang. Padahal ambo ado nyo nyabuik ulang dah. Cuma nyo tahu kan bulan Safar lah tibo mah. Bisuak wah, saminggu ni tibo tapa kan. Pai nyo tibo bulan Safar. Lon, lon. Ah, Jumaik satu lah tibo eh. Ah, tibo bulan Safar ya kai. Ah, satu. Ah, betul, gabaa, gabaa 10, gabaa baliak awak di 22, 23 lah bisuak. Berarti sabulan lai lah awak. Ah, cuma persiapannyo jak kini. Ambo ndak minta persiapan piti, kalau persiapan hatimu. Kalau piti ambo ndak ka gamang, ya, ndak magiah ongkoh ka Aceh, so hitam tu ndak ado gamang, ambo baonyo. Ka Makkah je tu nyo tek, wah. Ka Makkah je 28 juta ongkoh ndak bagi, ongkoh ndak ado gamang, dah. Sabab ambo tahu itu razakinyo dari Allah. Tak mungkin juo dengan bautang tu caronyo ka Makkah, dengan bautang ndak babayia-bayia laki mati. Ndak bayar, ndak ambo tatanyo, tanyo ketek, ndak ambo tatanyo. Kenapa begitu, Tangku? Karena ambo tahu rezeki tu ndak ambo punyo doh. Cuma nampak dek ambo mansasaro sudah nampak ambo, ya. Tambah mangaripiak tu lah, takuik sabuk. Naiak gulo, timbul bisuak lah, kuduo. Ndak ado ambo doa, doa, namo itu, pinyakik karajo awak je, nan pai kapado diri awak. Jadi mudah-mudahan, barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salam.